Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Kumusta ka mo mga aki? Handa na ba kamo sa bago tanga-adalan niyan? Kung handa na kamo, madya, tamapuo na kita. Ini ang letrang B. Ang tanog ka ini, B. Ang tanog ka ini, B. Ulitin mo daw. Matibay. Ini ang letrang B na may tanog na B. Kantahon ta daw ang letrang B. Ini ang letrang B, letrang B, letrang B. Ini ang letrang B, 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 B. Sabayan nito ako. Ini ang letrang B, letrang B, letrang B. Ini ang letrang B, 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 B. Adalan ta ang mga bagay na nagpupuon sa letrang B. Ano ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, balde. Balde. Iniman, ano kaya ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, banig. Ulitin mo daw, banig. Iniman, ang apod kaini, bawang. Ini, ano kaya ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, bestida. Iniman, bintana. Iniman, bola. Ini, inaapod ta ini, baka, tama. Tapos ini, baso, matibay. Ulitin ta daw, pangaranan ta ulit ang mga retrato na nagpupuon sa letrang B. Saro-saroon ta daw. Ngunya naman, adalang ta kung paano sinusurat ang letrang B. Arog ka ni sinusurat ang dapulang letrang B. Arog man ka ni sinusurat ang sadit na letrang B. Ulitin mo daw, isurat sa duros ang dapulang letrang B sa sadit na letrang B. Sana dakol kang naharaman ninyo na daw. Salamat sa pagdalan, sa kapagdango. Paaraw!